Bilisoomte Oromiyaan kaleessas nuuf hin taane, sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaan wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomte Oromiyaan. Har'allee nuuf hin ta'u, sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaan wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomte Oromiyaan. Borus ilma keenyaaf hin ta'u, sirni kaleessa irratti ijaaramte Itoophiyaan wareegaa lubbuu keessan haa bilisoomu sabaaf sablammoonni naannoon keessanii. Sabaaf sablammoonni cunqurfamtoonni Itoophiyaa didheerraa didhaa gabrummaa, qeerroon Oromoo Oromiyaarraa didheerraa didhaa gabrummaa, qeerroo Walaayitaa Walaayitaa irraa didheerraa didhaa gabrummaa, qeerroon Sidaamaa Sidaama irraa didheerraa didhaa gabrummaa, barbaataan Sumaalee Sumaalee irraa didheerraa didhaa gabrummaa, qeerroon Affaarii Affaariin irraa didheerraa didhaa gabrummaa, Beenishaangulii Ogaadeen irraa didheerraa didhaa gabrummaa, waliin nu naqee wal nu nyaachisee waliin nu diigaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota fi jaalatamtoota warroonni hordoftoota yuutuubii kiyyaa taatan? Har'a haguma dandaheen lammiilee tiyya ta biyya Suud Arabiyaa keessatti hidhaa fi dararaan cinqiin meeqa irra gaheef sagalee ta'a jeetiin dhufe. Achumaan yeroo hedduu anaa boo'u, anaa cinqamu, anaa viidiyoo adda addaa kajoollee Suud Arabiyaa irraa ergame laaletiin boo'u naa garteetiin maal taatee naan jettee na gaafatte. Achumaaniin akkana jee gizeen itti himu baay'ee itti dhagame, baay'ee yaaddoftee amanuufillee hin rakkattee kun akkatti kiisii uffattee na wajjin dhufte jechuudha. Isiin illee afaanuma beeytuun waan dandeettu naa je'i jeeni, kalas rakkoon qabu naan jette. Kun amma na wajjin nattu na isiniif yookaatu namicha Suud Arabiyaatiif yookaan immoo namicha Itoophiyaa saniif mootummaa kan jettanii saniin ergaa dabarsuu dhuftee, namutu afaan isii warri beeytanis ni beeytanii, kan beeyne illee aga takka isiniif gala jeetii yaada. Walumaa gala sagalee ta'uudhaaf na gargaaruudhaaf dhufte. Bakka jirtanii warri warra bira dalagdanillee qabaatan afaan beekaniin Arabii garaagaraatiin warra anam fakkee biyya Masrii jira, ta biraa immoo biyya biraa ka jirtu jira, Kuwaatar ta'e, Kuweet ta'e, biyya biraa, Dubaay, akkasitti sagalee akka ta'an madaamiiwwan teessan kadhadhaatii wajjin bahaa isiniin ja'a. Amma garuma isitti isin dabarsaa, sallimi ba'a walii kalam ta'e. ازيكم اصحابي؟ انا حسناء من مصر، صاحبة استاذة امينة. انا مبسوطة جدا ان انا عرفت استاذة امينة، من احسن الشخصيات اللي انا قابلتها، من تعاملي معاها ان احنا اخوات وصحاب وقاعدين مع بعض في بيت واحد، واكلين شاربين مع بعض. طبعا انا اول مرة في حياتي ان انا اطلع live على اليوتيوب او سواء الفيسبوك او اي من ال social media عموما. يعني انا بجد عايزة بجد ان انا اتكلم واقول ان احنا لازم نتعاطف مع اخواتنا الاثيوبيين اللي موجود في السعودية. يعني حرام بجد اللي بيحصل فيهم ده. بناشد الرئيس السعودي، وبالاخص مش الرئيس السعودي بس، مش عليه كل اللوم ولا كل الذنب، رئيسكم رئيس اثيوبيا هو المفروض اللي عليه اللوم، هو المفروض ان هو يفضي المهزلة اللي موجودة في السعودية دي. حرام ان تبقى في اطفال ونساء واطفال صغيرين وشباب وبنات بيموتوا، مفيش اكل مفيش شراب مفيش اي حاجة، لابسين الاكياس عشان خاطر ان هم يتدفوا. ده حرام، ده حرام، نايمين في البلاط في عز التلج. فبجد ده حرام، ده مش عدل ربنا اللي هو قاله. احنا لازم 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 الناس دي جاية مش عشان خاطر انها تتبهدل وتتمرمط، الناس دي جاية عشان تاكل لقمة عيش في السعودية، اللي هو نازلين عشان يشتغلوا، وبجد هم بيشتغلوا. يعني مش قادرة اقول لكم بجد هم بيشتغلوا على اكمل وجه. هم ناس فعلا يعني اهم حاجة عندهم الشغل، اهم حاجة عندهم ان هم يحللوا لقمة العيش اللي هم جايين بيها. يعني ان هم يعني يعني ما فيش قدامهم ولا كذب ولا رياء ولا نفاق ولا اي حاجة من الكلام البايخ اللي ممكن نشوفه اصلا عندنا في مصر ده، تمام؟ ان كل واحد بيحقد على التاني وان الاولاني غيران من التاني. لا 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 لا، لا، هم ما عندهمش كل الكلام ده، بالعكس هم قاعدين معاكي بنهزر بنضحك، بيقولوا لك هو زعلان منك هيقول لك انا زعلان منك، ما بيخافش ولا بيكش ولا اي حاجة. بس وعندهم الاسلام بقى فوق كل شيء، هم مسلمين، هم مش مسلمين، هم مؤمنين، يعني فوق كلمة مسلمين. يعني هي ممكن تكون امينه، يعني عارفه الاسلام، يعني انا عايشه اهو بقالي قد ايه، انا عارفه الاسلام وكل حاجة، بس امينه عارفه حاجات كتير، حاجات كتير، واتعلمت عربي في فترة قليله. فبجد عشان برضو ما نخرجش بره المواضيع، بجد لازم نوقف المهزلة اللي حاصله في السعودية في اخواتنا الاثيوبيين، عشان ده حرام، ده حرام، حرام بجد اللي بيحصل في اخواتنا دول. انا عمري في حياتي ما طلعت اي live خالص، تعملوا كده. انا عمري في حياتي ما طلعت اي live خالص، دي اول مرة في حياتي اطلع مع استاذه امين، وده بس تعاطفا مع الشعب الاثيوبي، عشان فعلا انا حبيتهم وحبيتك جدا من كل قلبي. اذا كنتي انتي اول ما انا وشعبك، بجد انا ساعديكي. انا ساعدك في اي حاجة. بس انت لبستي ده ليه؟ عشان تعاطفا معاكم، زي أنا. مع شكراً، الناس، شكراً. مع الناس طبعا شكراً زيك، حبيبتي، طبعا شكراً. طبعا زيك، تعاطفا معاهم. يعني انا مش عارفه الصراحة بجد. طب على الاقل انا لابسه كيس تحته تيشيرت تقيل وتحته هدوم تقيلة، وكمان ما سقعانين، شفتي وسقعانين. سقعانين ازاي؟ ما بالك بقى طفل هم صغير مفيش لابس حاجة. كيس، مفيش لا حول بيه ولا قوة. ده حرام، ده حرام، حرام اللي بيحصل. ورئيس ابي احمد، يا ريت تخلي بالك من شعبك، يا ريت تحافظ على شعبك، يا ريت تعاملهم معاملة الإسلام يا شيخ. ده لو أنت مسلم أصلا يا ريت تعاملهم معاملة الإسلام. حرام، حرام عليك، يعني حرام عليك اللي بيحصل فيهم. مش اتق مسلم الله. بس بني ادم، بني ادم، مش مهم مسلم مش مسلم. ايوه طبعا هو بني ادم، أيوة. بيحس وبياكل وبيشرب، وعندك اطفال، عندك اولاد بتاكل وبتشرب، دول برضو ولادك. ربنا وصاك على شعبك قبل ما يوصيك على ولادك، وصاك على شعبك. بدل هو حطك في المنصب ده، لازم ان انت تاخد بالك من المنصب ده، لازم ان انت تاخد بالك من شعبك، لازم ان انت تحافظ على شعبك، لازم ان انت توقف المهزلة اللي حاصلة في السعودية. لو بالفلوس، لو هتدفع كل املاكك وكل ممتلكاتك عشان تنقذ الابرياء اللي موجودين في السعودية دول، اعمل كده، اعمل كده وما تترددش، واحنا كلنا معاكم، سواء عربي سواء اجنبي سواء اوروبي سواء اي حد، احنا كلنا معاكم ومتعاطفين معاكم يا امينه. شكراً، انتي وشعب شكراً. احنا وشعبنا، وانتوا صح، كمان، شكراً. انتوا كمان اخواتنا، واحنا أيوة، صح. بنحبكم كتير. ونحن كمان بنحبكم والله. عمرنا ما نقول لكم في اي حاجة لا. إن شاء الله. انا من ضمن الناس، انا بحبك وبجد انا صح، أنا عارفة. اتشرفت جدا بمعرفتك يا استاذه امينه. شكراً. واتفضلي قولي اللي انت ماشي عاوزاه. እና akkas isiniin jedha kun isinilleen afaan ofii beeytuun isinitti dubbattee jirti. Waan godhuun dhabe, an waan godhuun dhabe, waan je'uun dhabe. Namni meeqa dubbata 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 dubbata, wanni dhufu dhabame jechuu kalaas. Waan godhuun dhabe, isiin illee gisee na bira jirtu na dhageeffattu, waan gootu dhabdee na wajji boochu wallah. Macarasha kayeetiin viidiyoo si wajjin seenuu qaba naan jette, hoottuun jeeni. Warri arabii si warri masri jirtan likki beeytanii, warri biyya biraa jirtan illee xiqqoo isiniif gala jeetii yaada. Sagalee kenna kana share nu godha, bakka ga'uu qabu nu gaan isinin jaa, insha Allah. Akkas isiniin jedha obboleeyyan kayya, bakka jirtanii sagalee tahaa fi du'aayis godhaa fi waan dandeettan hundaan godhaa fi cinqamne waan ta'an dhabne, isaan illee achitti cinqamanii, manguddoota achi jira, ijoolleetu achi jira, agartanii jirtan. Namni qaama jaraa san arge waan dubbatu hin qabu. Subhaanallah, ka achi keessatti osoo qoqqifatu sombi qorra haa ta'u waan ta'eef sombii wannoo jedheeti dhiiga tufee achitti du'e isaan argitanii jirtanii. Namni kun hammaama seeneetiin uf ajjeesaa, ka dhalas ka dhiiras lubbuu fi tasfaa muranii jechuudha. Warri dhiyoo tana dhaqellee maal akka isaan godhanii deebi'an wanni beeynu hin jiru. Yaa mootummaa Itoophiyaa, yaa mootummaa Itoophiyaa, ummanni ati bulchitu biyya Suud Arabiyaa keessatti dhumaa jira. Wanni ati bulchitu hin jiru. Kalammiin kee, lammiin ati mootummaa isaanii jettee dubbattu biyya namaa keessatti akkasitti dhumaa jira. Maal bulchitaati? Wanni ati bulchutti jirtu maali? Kana lalgaafeen ka'e. Ummata mootummaan biyya takkaa jechuun lammii isaa ka biyya biraa keessatti faca'ee jiraatu, ka biyya isaa keessatti illee yoo isaan itti gaafatamummaa isaanii qabaate qofa mootummaa biyya takkaa ka jedhamu. Ati garuu quba hin qabdu kana. Odoo ijoollee tee taate ilmaan tante osoo biyya namaa keessa rakkatte calliftee hin teettu. Osoo fira kee taate calliftee hin teettu jechuudha. Cinqamteetiin isaan keessa achi keessaa baasuuf yaalii goota. Saniifuyyuu ergaan keenya kun si haa ga'u, itti yaadi. Nama meeqa sitti dubbataa jira, nama meeqa sagalee meeqa ergaa jira, garuu dhagahaa hin jirtu. Mootummaa Suudilee wanni nu gaafannuuf hin jiru. Maaliif yoo abbaan iyyate ollaan iyya namaa baaja, yoo ati hin dubbatin mootummaan Suudii maaltu isa galcha? Lammaffaa irratti immoo yoo rakkoo maallaqaa qabaatte si gargaarraa dubbadhu. Maallaqa feene taqabnu gurgurree lukkurraa haga lubbuutti lubbuu teenyallee baasnee fi uummata kan achi keessaa baasuudhaaf nu qophiidha jechuudha. Nuti amma haga sa'aatii zibaalaa waraqaa zibaalaa kan uffannee as teenyu kanatti qorri akka nu godhaa jiru nu beeka. Isaan qullaa qaama qullatti kan uffatan jechuudha. Uffata meeqa jalaan dirannee kan qorrataa jirra jechuudha. Saniifuyyuu sitti haa dhagamu, akka namaatti yaadii obboleeyyan teenya tana, ilmaan namaa kana namummaa isaanii qofa. Abbaan fedhe yoo badii qabaate badii isaa biyyatti galchiitii gaafadhu. Silaa biyya keessatti illee galanii kabajaan jiraachuun hin jiruuti, biyyatti deebisiitii gaafadhu rakkoo isaanii. Yoo badii qabaatan, yoo waasi godhanii biyyaa bahan jechuudha. Namuutu rakkina hiyyummaa biyyaa baase malee namni waan takka biyya tan ta'e diiguuf waa godhu biyyaa bahe hin jiru. Biyyattii akka feetetti mana qalii akka feetetti keessa jiraadhu, garuu lammii teenya ta biyya namaa keessatti dhumaa jirtu bakki isaan jiranii akka goote godhiti biyyatti deebisi. Nama hedduu dubbatee garuu sagaleen keenya bakka yaadni san nu hin genne. Inshaallah kan nutti himannu rabbii tokkicha, namaa miti. Kanaan siin jenna, ergaan nuti qabnullee kana muciyyoo lammii Masrii taate tanallee tokko wajjin fidee dhufe kana hedduu naa galatoomii jedhaani. بس انا كده بقى خلص الفيديو وبشكرك قوي بقى عشان انتي عملتي لي اهلي واخواتي وصاحباتي كله في السعوديه، وممكن بنتي، ممكن بابا بتاعتي، وممكن اخواتي كلهم، يعني عشان بلد بتاعتي وبس. مهم هم بني ادم، ليك انت واخواتي، لي انا واخواتي، كل بني ادم واحد. كلنا واحد. وبشكرك قوي عشان انت عملتي لي معايا فيديو وقلتي الكلام، ان شاء الله بيوصل الكلام دي ان شاء الله. ان شاء الله. بشكرك قوي يا حبيبتي. لو انت في حاجه تقول بقى. انا كمان بشكرك يا امينه، وبجد مبسوطه جدا ان انا اتعرفت على شخصيه زيك، وبجد ان شاء الله ربنا يطلعكم من الوعكه دي على خير. يا رب يا رب يطلعكم انت واخواتك على خير، ويبقوا كويسين، وربنا يرحمهم، واللي مات ربنا يرحمه ويحسن اليه، واللي عايش ربنا يطلعه من الغمه واللي هم دي على خير. وبجد انا مبسوطه جدا ان انا اتعرفت عليكي يا امينه. شكرا حبيبتي، وانا كمان شكرا. العفو.